Bon dia, pueblo di Aruba, na su excelencia Mike Eman, parlamentarionan, bisiña, mi famianan, mi pashentnan, famianan Cruz, Marquez, Marquez, Aruba en general, miembronan di prensa. Pa mi ta un gran dia, awe 13 di november di 2025, pa motibo cu Aruba a conoce un historia awe, masha poco conoci, cu ta cu lo bay engrandece nos cultura y homenahe cu mi ta bay dedica awe na un di mi famianan. Ta asina cu Aruba no tabata conoce aloe como parti di nos flora. Aloe a wordo importa door di un Hulandes, segun nos storia cu nos conoce. Y e Hulandes ey ta mi tartarabuelo, Fernando Martes. Fernando Martes ta aparece den e burgerlijke stand di Corsou cu fecha di nacemento october 1839. M'a laga un copia pa men presta mi pa wak cu ta e ta existi di berdad. Segun mi famia ta conta mi, Fernando a fungi como capataz durante e biahenan den barco di bela entre Corsou y West Africa pa bay cumpra esclavonan, trece nan pa Corsou, caminda nan ta wordo bendi cu diferente paisnan den Caribe. Su trabou tabata pa cuida esclavonan durante e biahe. Den un di su biahenan, el a trece, segun cuentanan di mi famia, el a trece tres mata di aloe pa Corsou, cu tampoco no tabata conoce aloe den nan historia. Y den un di e biahenan pa Aruba, el a trece dos mata di aloe, cu a wordo planta den e bicendario aki. Den matrimonio di Fernando Martes y señora Valentina Acosta, que en paz descanse, a nace Esteban Martes, que en paz descanse, cu a nace dia 3 di augustus di 1875, cu tabata e doño den temponan ey di plantacionnan di aloe den e vecindario aki y di Hato. Esteban Martes a casa cu Demetria Tromp, que en paz descanse, di cu ta bin di familia di Noord, Indiana di Noord, cu a nace, di cual a nace mi abuela Martina Martes Marquez, que en paz descanse, naci dia 24 di februari di 1905, cu tabata un curandero, yerbatero, partera, masahista y e prome doctor's assistant di Dr. Horacio Oduber. Unda e gene a sali. Correctamente, awor nos sa. Cu a haci cu Dr. Horacio Oduber a bira prome Dr. Rubiano famoso den Caribe den turismo medico. E ta e prome. Cu historia real aki mi ta otorga Menpres e mata di aloe aki como simbolo di apoyo pa sigui cuida nos flora y fauna y reconoce tambe tur e yerbateronan y curanderonan di Aruba. Y tambe mi kier recomenda Menpres pa planta mas hopi yerba nan cu ta wanta secura. Mene cu ta kenepa, cu ta e moringa, cu ta e bo ta haya tambe e mango. Nos tin diferente terenonan ainda mi ta kere cu nos por dedica na e flora pasobra nos tin mester di cuminda y e matanan aki ta duna nos di come. E matanan aki ta nan ta remedi. E mata dilanti mi clinica mes ta un cu indiannan tabata usa pa ora cu nan tin dolo. Ta p'esey m'a plant'é dilanti mi clinica pa hopi aña caba. Y e ta un mata hopi bunita. Kimento ora cu no tin paracetamol mas ta e mata aki nos por us'é pa ora cu nos tin dolo. Pa medio di esaki mi kier a otorga Menpres na tur locual mi a caba di bisa na tur e pashentnan, pueblo di Aruba en general, e simbolo pa e bon trabou cu bo ta haciendo pa planta mas hopi mata cu ta posibel den nos bario.